Amasan pun lha phat na keima Vahsi Thingcham channel a YouTube ma live a kihou thei dinga. Ina het ma bang mi jousen nam sung uva ina het nu sermon jou toh ama toh hin kihou thei dinga kum jeh in phat pha phat hoi pe pa Pathen ka thangvah in. Ama chunga jong kipa thu kin sei a. Ama hi introduction kamchin ho kiphon ho bolsah da tau tin mi jousen he tauvin. Tulai tah hi ama hi viral lha jeng. Jeh a chu ka doh nom kahin nei in na. Ka doh nom mong tam talou mang kino in kei ka tam deh pon. Amin min bou kin doh ding ahi in. Ahile, kahin doh nom, nang hung lut pai in kating na, nang na kino in. Van, thu nan dong masa ken thil khat nan dong masa nge o. Tumasang in Vahsi Lhouvum tin hung minthang in na. Tua Thingcham hi hoiya pat a hung potdoh ham? Oh, achu Thingcham hi na. Sotna kona na vet lou ka koi ta chu YouTube ka hon a kona hiche Thingcham hi Karbi gal a chu na bei a ka kho, ka neo a ka chenna kho na, ka khet thei masa kona ka kho. Karbi gal a na bei a jeh a chu, hiche ka lungset jeh a gal toh la kidalha hi jeh a chu amin man lou dinga ka channel na ka kikoi hi ta um tapoi. Hichu a kin seipeh nom. Nge kin dong, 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 dong. Tujingkah chu i nampi media mang neo khu, ama khu ka kihet hon keu status ka mu jin man no kia be jin. Chomkhat live a dinga hin tem tem YouTube ma ka on dan ka boi dan ho kana sei in na. Ama chun ta hin sei in. Nang jong kahin thot le le hi in na. Ipi hin sei tam. Mon i Pathen lhacha ho na dem chu, Pathen dem na hi e na. Nangin mi na dem thei ahile, nang sanga bol thei jo ching jo me ti chu. He in ati in, age, status a hin ta in, nilhah a chu ka vet kit na YouTube ma nang chun hin dem kit in na. Chu ka ngai hi lai e. Nang chun na ngai tu le kilom in Facebook a hin upload dan ipi ipi sei ham chu le. Ama na hin cha hin sei hi iti na gel am hin answer ti mo. Koi Mangneo na te, Nampi Media ti Old Testament Nampi, Mangneo, Mangneo Touthang chu ni mai a chu masa ni kinahpi pa lou tu a news phong ji pa na YouTube channel a ama pa khu. Chi pa khu. Iti na gel am, ipi jeh a hiti ahi, nang ti hin hit jeng ham na. Ole kimu dan na nei hon ham. Ipi jeh ham ti ho chu. Kei, hilou, hilou. Kei koima toh kimu dan a, kivet dan a ka nei pon na. Bang, Nampi Media, Nampi Media Mangneo kiti hi thil jouse hi mi a carbon copy banga copy jin na. So, jan a pat a ka dammo na. Busi ka ve toh. Ale, Nampi Media Jampi Lal kiti pa ahin copy a, ama Nampi Media Mangneo ahin ti na. Abana, a thumbnail, YouTube a bol a thumbnail ho jong Kuki channel, Malsom Vaiphei na. ST Malsom Vaiphei a ho a la jing kei, mi video hong a dop lut nai tia bol jin. Tumasang in ama WhatsApp group hana hin add kha in ahin che din WhatsApp group a khun phun jing. Ei pau jong phatah jong ji thei lou na phun jing kei. Nupi se ho banga phun jing a status i ve le phun nangen, phun nangen. Kani kihala a group jong ka um pai ta lou na mi kei hi thil a phun ho hi ka ja nom lou hin. Ale, chomkhat jou e, sot nai lou na khat ve hi, tua nang toh i kibol bang na, i nei bol bang na. Sir khat ve YouTube live bol hi te tin, ipi pi sei dam te dei tin, nam thu ken hin dong in ka tin, tin sei khom te te le. A ti na ken a kho poi kho he le ka ti le. Sir Sunday jingkah pung 8 le bol te ti. Friday ni ham khat in houpi hin na. Message a ka kiche tho in Sunday jingkah pung 8 vel le bol te ti chu. Kei jong ing kiti sa hi jia chu kitho jou lou sasa ka kitho a, ka nga le ama um lou. Ka call le ala lou. Ka call le ala lou in tin. Sei thei sei mo sei, cheng sei a. Kei jong nom lou sasa ti tam ngap lou pum pum ana, nilhah lang ile chu kho lou ya. Ta, ka call le la um ta lou. Mangneo ipi ti ham, i live bol tin nan tin. Kei la tun ka ki ready ta nang la na, hoi ana um tam. Abana reply um ta lou. Ama hi, chomkhat hi hospital a um dan hi. Thu het dan a hi. A voice jong, kei comment hung kithot kha in. Mangneo a dinmun a phat ta poi din. Ipi ti ham ka ti le. Anunga nu na. Anunga nu Zomi lang ho khat a ti ven Zomi lang ho khat. In a khen le, a pon a be a khen kei ko mang hin sei cho, bang ka nui jat na em. Nang toh kihouna ham, ipi ham khat chu hung viral chu na. Anunga nu na khen jia chu poison a don le. I ta hung viral pa chu kei ka hi kit ta lou chu pasal kheu hon ahi chu. Tua hung viral pa chu i khat chu, Lalboi Misao na. Ti chun namu lel to te be, nunga namu lel to te, te a chu kho hia na, i tiong chu, i khat jia ko gam tin te a chu kan ho hia na, to te ko ma chu. Te hilou, tua ka sei nom na chu na va. Sei lou lou yo le. Viral in tin ale. Ale hitia hung viral to, ipi pi to hi le. Ama hi gam tina, koima kou lou ti ding ham na, gam tina, gam le lei changa, na kihet diu he. Aban hin va, ipi pi ham tia phun jing a, boina mun a khat le ni ka che kha jin tin, ahi chu to. To ama poison a don thu to hi le na. Hi chu khat vei kidong hen ta, man live bol di ti chu, kei ka nom a, a phat cha ma um lou i ta jia ken, kei to khat vei kihou te ka ti le, o le ti. O le ti, ahile ipi ni le kihou dam ti le. Ani jong ka sei pi na, hichi ni jing, thai ni lha le, jing ni lha, thai ni lha le ka ti le. O le ti, ani kho a hung lhun te le um ji lou na. Ipi dam, ke thei lou na. Itobang lunggel nei mi ham ahilou le. A phang pharang ho ham ti khat na. Abana sir ka album khat nin sponsor pi o ti. Hicho po bi tan sei ji. Ale jani ti chu date 20 July na. Kei ka umna Chhattisgarh a pat a Gujarat ti lai ka umna mun a jon dinga ka che airport a ka um lai ta chu in message in tin. Sir khat vei live bol te tin. Ka nasa ta lou na, thu du, thu da mo val val na. Ipi media a subscriber i ve le la 50,000 lang lhing tan. O, ho he ta, houpi thei khat lai ta, ka sei, masai ta, ka na kho ngai chu, du da lou hi phat na, no, no ka ti le. Hitin tin sei khom tin, khangthah ho chung thu hitin sei tin tin, no means no, N O no. Amasa chu X cross lim ho ka thot le, a het them lou na. No ka ti le, in block in tin tua hi te, in su viral. Pha chu bol, bol le. Tan chu ta na. Na, hile, khat dong kit ning kate. Tumasa nu Chinkholam Hoinu, nang to ni kihou chai a nu Hoinu, nu Chinkholam kom ka bel kit na na. Nu Chinkholam houlim chu ka ngai le. Nu Hoinu houlim chu sei chu. Nang chun, i pha, demna ding an ji am ai ji ai demna ding an ei sei sa gu nin na. Na a kitim doh he ti tabang a sei in na. Hile, ken ka gel dan na chu mi chun iti, ei sei lou lou, ei sei sa dam. Interview a ei tim jong le ka nop ja bo ei ni jong ni kihou thei te nga le nang jong. Ka le ka sim nei doh a, ka kum nei doh a, ka sei nom lou ja, ka sei lou jeng chu le na na het lou o na. School polang ka mu in noi, a chung noi ka mu kha poi ka ti le chu chu iti nang na ngo a kho kha, na sei nom lou lou, na sei sa gu ka lungdong behseh a nang chi ipi ti na gel a nang chun. Ole, ole na na gi khat to ha, ole iti ham ka he pon na. Tabang ma ka sei lou, ka doh din ne, ka doh din hin na. Ka tabang ma nga nei donbut lou le, an dem lou le te, an gi ham, ole iti ham, chi ka hi, he thiam thei hi, ben nang chun ka GMFDI demna ding an ei sei sa gu nin ka kitim na na he ti ho, sei in chu iti thu ham. In hil chen ti mo, ka he thiam thei mong mong he. Nu Hoinu hi ken a video kana ve kha jin na. Bethsaida Ministry tia video hi kana ve jin. Ai la man Michael hung lou di khat hi tai tia sen ho vel na. Ama hin kei koma jong sei in Michael Vantil Sagi nei umpi jing u he atin na. Ni cho khu ton na ka sei hi pon ale. Ken jong ama thusei dan ho to, ale GMFDI to kijop mat talou ka hiu ham ti khat na chu, a channel a ahin seina khat aumin na. Ai chu ka ngai jou va, ai chu ka ngai jou va chu, ken jong ni khat gum, mun gamla ta che ding ka kigoi na. Ka natona to kisai a pungka ni tobang gari tol ding ka hin cha chu. Ka kipat masangin nu Hoinu hi WhatsApp a chat ka bol in na, aman a YouTube channel a jong a contact number a koi hin na. Madam, kei hi chi chi ka hin, na thuseina ho, na YouTube channel ho kana ve jin. Khatvei kei toh i kihou thei dam, tua nangma ministry ho le GMFDI a pat a ipi ti dan a nahung hiti nau ho, nahung hiti u ham ti ho sei khom te kati le na. Amani reply a chu, kei hichi ho chu ka nop lou hija, hijong a ipi pi jong le Pathen hin dong inge ti na. Aman itiham khat in, Pathen pa hin ti le, Pathen in kihoupi tan hin ti kha le, kei jong ka ki ready na ding a tia, ken jong nu Hoinu video hi ni ka vet chai chu. Hile chu video ki vet chai hile, dang kiha het be lou ding na. Ama thuseina ho le ama thil umchan ho hetna ding a, A video hi pungkah khat val val lang hin abon a ka vet chai. In ka vet chai in, ale nilhah lang thima chu bu ne phat ti ding ham na, pung 12 ham, pung 1, pung 2 vel don a khu message in thon in tin, Pathen in kihoupi tan ti asei jong hin tin na. Sir, pung ijat vel a kihou ding ham, kei jong ana ki ready jep ing ti chu. Ale, kei lunggel a chu, oh, yes, ti na hi tan na. Pung ijat le kihou ding ham, kei jong ana ki ready ing ti le tia chu. Hicha chu ken jong, pung 6 vel a kihou te, kei ka kinungle na ding toh, ka kisuhtheng, ka kisah na ding toh, tia chu na. Hitia chu ka sen, ka lhun a chu, ka hung kihou, chomkhat ka hung kihou le, amaho lang light min in tin, ka ngah ta diu, abana ka pat tha jiu, tia chu na. Hitia chu min tin. Tia asei chu asei chu la. Na, asei chu asei chu la. Abana na sei na nu, Evil Jilis nu hin, hitia sei so na ti te chu. Ama hi nu Chinkholam hin a masala hap them chu. Masala nom nom a hap ale khonu a ken jong tua nu, Hoinu koma ka kihou jou va chu. Ipi dia ita chu na ga sei ta ba ham, ka ti le. Khat i sei le man soma, nga lang chenga sei chu ipi kilo dam. Nu Chinkholam a lo na je um lou he tin na. A chu ipi kilo dam na. Kei chun kana sei jing in, GMFDI hi keima ka dem kha lou chu tu chana jong hi na. GMFDI supporter hon i kihouna na vet u le jong he diu hin tin, Doctor Hegin toh khat ve kana kihou khan ka doh tho hin na. Doctor Hegin toh ka kihou jouvin, Soneo toh khat ve kang kihou kit in. Soneo chu a dem jing GMFDI a dih lou dan tia sei jing hi jeh chu ken ipi jeh a hitobang a nan sei ham ti ho vel ka doh hin na. A thum chana dinga nu Hoinu toh ka hung kihou le. Ahi chu ho, a sin si nu hin stage chunga na Pathen lhagao anunga hi nampi taona meiti khomna tia kiji ta ge guai cha khu mi demna thu ho sei na. Chu khu ahi le, ahilou chan chan a asei chu. Kei chu ka pon a dia lou pi vang chu, kisei chen hen na. Kisei chen hen ta, ama, a video ho chu ka hin, kana download ti dam nai ta kan la khom a, aban che chen a sei ho chu aban che chen kan reply kan bol ti di he. Tunin jong na va, kan sei ngang le tunin jong nangma tai na hin thot ham, koi koi in hin thot ham, GMFDI a mi Joel Bai ho na. Ti ba chu ken kin thot kha poi e, chu a chu ka mu jama ka vet lou lai he. YouTube ma. Ala midang hi de, midang khan in thot a mi Joel Bai ho. Ken nang ka hin thot, pa ti ta kin thot le le chu Sonneo to nang chun hilou ka hilou lou na e ngo e ti khat ka hin mu a na. Nangin a video nan thot lou nangin, a screenshot to bang ka vet lou lai ka mu jeh a chu ka hin thot ki het jeh ba chu na. Hichi chu kan na vet le na, na viewers hon na het na diuvin. Hicha video chu ana ve leu chun, Go Go kiti khat, kei hi kamin Go Go hin tin. Ani va pat ahung khan le nunga mitcho khat hin na, lungset um ta hin. Ani ama hin, kei hi sermon hi 2K followers ahi a pat a kana vet ahi tan, a video ho jong 95% lang ka ven, ti ho vel asei na. Mitcho khat in 2K chu hoiya het ham, atham a het tho ham, min asei tho ham, lunglut val val a. Aban le, Nu Chinkholam in, kanun hitia neokhat asei le aman gamtin cheng asei a na, atei tom in hitin tin asei na tin na. Abana, sermon in GMFDI thun he nom ahile, gal a pat a nasei sisa amun a hung in lang, gal kichai jou in jong, Lamka na hung in Tuibong na hung va le len, ti vel a sei chu mitcho khat in na. Achu lungset um kasa chu hitobang a thu sei ho hi. Ipi jeh a ama hitobang a mi tibukim lou, amit khomu talou chu ibola hitobang thusit, thuphalou na asei sau ham. Ani kha diu, hung kiphong tho tho di he. Tua khat te, hichi seisa ho na. Mi mitcho khat, khomu theilou khat ni sermon seisan dinga thu hi asei sau chu. Ale, Go Go in, mitcho chu Go Go in a. A video asei na na. Sonneo jong hitin adem in, kei thuphon kipat til a pat a um kahin, Sonneo khatvei cha jong ahung kha nai poi ti. Mitcho pa thusei ho di hitalou choi to na. Chi. Amaho vang khu na, Pathen in jong ipi jong, Pathen in jong pap jong eipen tong kati lou hi, jou bul ama bou ken kagel leng hi ana, thusei, thusah hi mu chu. Kei vang kakicha poi kadem ngam hi jang pen a sei dia katahsan lou phat hi jeng in na. Pathen toh iti tia hi deidei phat a kihou thei le ipi kal kihol ding o, mihem kihi a. Ti la kihou thei ho. Henu ne, henu ne ngai lo tam film ana. Henu ne ngai lo tam film ana vel lo ham. Anu mei nun la sana chu na. Ka tahsan poi, ole ka mang khat hai ti chu. Chulai a, masa themgao la a jong, a lhen mong mong ho tabou kihou thei ahi chu. Mo mi tong kihou thei lou chu, tu hi themgao khang ngong talou pi a. Tua hi Bible khang ta, Bible hi, ahaina le, ahin hu, ahaikum lekhabu a, kipuin diu bou ta, tahsan chate. Amaho sei sei khang ngong pi talou pi a. Chu ipi kicha di jang pet na sei le kichai ken na. Ka ga sei be nom ne kino ai nga da ta le chu phat som khat be ga sei be da ha. Kholo, kholo, kholo. Nu hoi nu na ken, aman ahung houlim a kona thusei bol dan chu ka tahsan lou mong. Chu ama hi, titi da ham na. Gal ha ga na ka dem gam tin hi a chu, ama jong thakhat chet hi ve dem nu to khat nu kisei sa le ka ba, abai nong let pha ni that i man ka ba nu pang e bou ti de ti ham khat na ka na sei chu. I ati le GMFDI a nu Chinkholam ho, a houlim masa na chu ngai a hi le. Adih lou dan ho, asei a gam tin asei a na, asei chai di a chu. Ka themmo na ben ngaidam kithum, kiponge ati a hile, asei chai u, nikhat nong pang lou va chu, amaho lung ka hol a nang na ka dem kit na na. Ngaidam ka kithum kit thei ham chi vang chu ti a hile, thekana um lou, mumal um lou. Nu Hoinu in na. Nu Hoinu in ngaidam ka thum poi ti chu. Nu Hoinu in ngaidam ka thum poi. Nu Hoinu hi ken ka kihouna jong ana ngai leu chun na, na viewers ho jouse toh ana ngai tha kit leu chun. Nu Chinkho, Devil Zilis pi chu asei sei chu aman jong na. Kuki te sunga kei eihil thei ding na um pouve ti ho chu asei na chu. Ahivanga, Nu Hoinu hin, Nu Hoinu Touthang in thuphon chu aginchat ni chu. Thuphon hi aginchat jing na. Ama jong Michael Vantil in ei umpi jing ati jia chu na. Ale, hiche ni lha chu. He he, o kicha kit talou iti tam. Hello. Hello. Iti hai, nang lang net hoi lou vai na. Call khat. Oh. Do not disturb na kikoi tang. Do not disturb ma kikoi o na phone chu. Do not disturb ma kikoi in. Hello, ka sei na ja am? Hello? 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 Do not disturb ma kikoi o, o, kijalou na lim tang den. Oh. Oh. Hin sei kit to, hin sei ban chu le. I tong na net long chu hoi mo te ve, ka tia. Hello? Na o kija tapoi e, ina ti ham. Hello? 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 Ti ahi tai. Hello? Phatam. Iti la net, he, iti la net sa ti hoi lou va ha, net hoi ne um tang o. Do not disturb na koi tang je chun, kei call hung lut lou ninga ka koi hi chu. Nang sei ban sei chai pai tang, na sei ban chu. Hoilai, hoilai ngai ta. Nu Hoinu in thuphon chu aginchat na. Ahi chu thuphon ngai dinga ka che va le. Amai langa ko pai pai ti khat um chu. Khulam leng. Ti o, ti o, ti dan ham. Kei chun le iti, ka themmo be ngaidam thum ponge ti ana. Ta chu involve dan chu ngaidam kithum a poi ti chu man ngaidam athum lou. Oh. Kisi to kilo va hung kilo kit na chu tu a chu. A GMDI amaho la, sei sei tho GMFDI to ka kimat na um poi. Ti kit tho hi vanga chu i ga ve na hi le. Amaho chi dan chu tahsan kit na mang chu ka het thei lou chu ken. Lang su cha chan chu nga ta le hen na. Ti chu tan tin. Hi le, i khat. Chan chun nga ta le hen. Nu Chinkholam in na, a houlim chu ka ngai a ahile. Nang chu half pension ha. Mi interview bol nong in nga he ti ha. Hiche teng le, tila chu, o, ama hi nam ngai, ngai. En chu a, hoi ti. Nu Chinkholam a bula pan hin pan tha te na, na phone hung kikat a. Ka ja lou. Nu Chinkholam houlimna a chu na ka ngai a ahile. Nang chu full pension ha, half pension ha, ole half grade pension ti ta, full grade pension ti tam ka he chen ta pon chu na. Ati in nong chu in nga bep in, ti nga ahile tabang ko in mi interview bol dan hi poi, ngol pen khi vang tabang ko interview bol dan hi poi ti in na. Ati nga ahile, asei kit chi ahile, ipi ngai. Asei kit chi ahile, ka gel ing kate. Half grade pension. Chu chu donbut di o, na geldoh di ing tua ka sei ho chu. Subscriber jong 900 pet pet nin na, ka ga koi pi le ngai lin a pung jing a hao jing a ti ho them sei in chun chu ta ha jo ha iti mi tham ei koi jal a, ling koi jal a subscriber jat pun di ho chu na iti kihet thei ham in bon kihel uva YouTube chan kihong ta. Chu chu ka gel le ka lungdong in tin. Chu nang iti na het lam dol a na gel a sei ti mo. Nu Hoinu sei bang a na, kei ang tu hin, itiham khan in, GMFDI ga mo che kha ta leng na. Sana tum bang ai sei jeng di chu. Ajeh chu, abul a ama thu ka sei kha lou lai hi tobang. Miching khat tia in sei kha chu na. Abana, ka het khel lou va le, ka taopi. A taopi, in taopi le, in taopi lou, a het khen ta lou chu. A jo a sei kigol le, a lungthim, a noi langa khan in, jo sei hi in, jo sei hi in ati le, a kam a hung pot man ta hi jeh chu ki break thim in tin na. Ka kho hi Khoneo chu ahi nan na, ahivang a, Chinkholot kiti loi pen masanga na um ahi ta na, Khoneo kholui ahin. Ka pa pen masanga jong ka kho um na hi tan. Ahinla ka kho va pana service mu tam in na. Ahi chu Khoneo a hung pen chu chonsetna hilou chu na. Khoneo a pen chu ipi ham kei bol khel ham. Na. Hi chu chu a het ding a pha. Aban le, a nom dom a kisei, Pa Mang kiti chu. Kei ka pa chu Pa Mang in ka pa la um ta lou va, Pa Mang kiti khat hung in, Pa Mang chu tu chana ka kho va, Mang um lou chu na. Hi chu hon tin adang, interview kibol dan ti, interview kibol dan hi tun jong, tunin jong TC Network ten mi khat interview bol uvin na, hi chu ngai uvin lang, The Bridge ten mi interview bol dan ngai uvin lang, amai a topa a nop nop a kisei sau, dohna question kiti mong mong kidong lou, hi chu interview kiti lou, hi chu a het nom vai le monologue, monologue, mi khat bou bou in Modi banga a dei dei kisei ti ho na. Adang ipi ta nan doh nom chu. Ka gel doh ta chu, ka doh nom jong na, tai wa, dang te le na, dang dang khou ta, tin na, ipi lem, tu la, nang ne kino an chan chai ta to le. Na. Thu dong din, doh din he ta lou le ipi aban kichal ta dam na. Nau lam te thang la dam dam na. Kan te ke sa nang ni te na ke, nang te na ke thei chu la. Tu la hi, khat vei kimu te le na YouTube sum mu ho anin khel ngai lou dam. Nang chun nei khel ai, ti banga view hao ji a ka de, na sum san to ja, kei chun la nei sponsor dam kiti a nang jo chun. Kei na, nampi mi dan dem dem pa ko man le sponsor gam tin tim hi ka hi lou chu, nang tabang lang kiho tabang he, ka te kan sponsor ti jat na mang to ka ti di ya. Ipi na bol, ipi na bol nia kan sponsor diam sei o. Na thil bol i chun sei la kan sponsor i chu. La na bol dam, album na bol dam, film na tho dam. Na bol i pen pen hin sei le chun. Aya na film tho do ti le, i khat, i loi gol ngai a. Nen sor sor ta ta le la ka khum de hi, ka to poi a. La ka khum de hi. Ala chu hin thon masa ta o. Kan sponsor pi ti chu. Ala hin thon masa ta. La ka nei lou lai chu a mi ga sim sa leng hin sim diu hi nga boi lou. Ken vang la khat ka kisem in tin na la ka sa nom lou chu o tu ai. Sa nom, sa doh nom lou mi he na hi. Hello? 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 Ina ti tai mo, na ki, ka, tang dan ki tai a. Hello. Ina ti hitai mo, na tang den kit tai. Hello. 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 Hello? Ahung lut mo tapoi e. He, an hoi mong mong tapon, upai um tapon, chan hang tau te viewers ho. Tulai tah a, a viral na thu ho chu ga kidong ahin na. He chin tauvin, chan chai tau te tun la dingin. Nidang phat dang teng le, thu dang dang a kong kihoulim kit hon ding ahin, ateng le, chulang teng le chun, kimuto kit tau hita.